Doedd bod yn hoiw ddim yn ein vocabulary ni mewn gwirionedd wrth y fi lan, ddim yn grŵp cyfoedion ni ty beth. Ddim hyd yn oed mewn ffordd negatif parhaus. Mi oedd ambell i ddigwyddiad, enghraifft un bachgen yn yr ysgol yn exposo i hun i fi o flan yn ffrindiau ar y ddau achlysur a gweud bod fi'n hoiw. Erbyn ni, o'n i wedi gweithio hwnna mas yn hunan yn barod ac yn gyffyrddus gyda fe. Bod fi ddim cweit wedi cyrraedd y pwynt o weid yn cyhoeddus eto. Felly nes i ddim ymateb fel oedd yn gobeithio a nath hwnna ddod i ben. Dim ond trwy gweld pobl hoiw ar y teledu a mewn ffilms o'n i'n cael gwybod am unrhyw elfen tu hwnt i hetero. Ond oedd y darluniau yna o bobl hoiw yn rai asexual, gay best friendaidd byw mewn dinas. A dyna pwy o'n i yn yr ysgol, really. Ffrind i bawb, yn ysgwydd i grio ar gyfer y merched. Rhywbeth o'n i ddigon apus i fod ar y pryd, ond chi wir yn gallu gweld shwt o'n i'n cyd-fynd gyda'r stereotype hoiw ar y pryd. Doedd bod yn hoiw ddim yn bodoli yng nghefn gwlad. Fi'n cofio clywed go iawn am bobl hoiw am y tro cyntaf. O'n i ar wyliau teulu pan o'n i, mae'n debyg, yn 12 oed. A wnaethon ni aros mewn B&B yn Brighton. Digwydd bod oedd e syth ar ôl Brighton Pride a wnaethon ni aros off un o'r prif strydoedd oedd yn llawn bars hoiw yn Brighton. A fi'n cofio mam yn esbonio fi beth oedd y digwyddiad mawr yma a fi'n cofio cerdded lawr y stryd a gweld dynion yn dal dwylo a rhoi cusan i gilydd. Oedd yn ymddangos fel rhywbeth jyst mor normal iddyn nhw. Ac o'n i mor intrigued gyda fe i gyd. Ac yn meddwl, fi moyn gwybod mwy am hwn i gyd. A wedyn mynd adre lle oedd bod yn hoiw ddim yn bodoli unwaith eto. Rai blynyddoedd ar ôl fi ddod mas, oedd mam, oedd arfer bod yn athrawes, yn siarad am sgwrs gafodd ei gyda athrawon eraill dros bwrdd ginio yn yr ysgol. A dath y topic o fod yn hoiw lawn. A wedodd mam wrthyn nhw bod hi wedi gweud bod fi'n hoiw a bod fi'n mynd mas gyda dyn. Yn yr amser yna, bydde mam a dad yn gweud pob un stori gyda pob un encounter gyda rhywun hoiw neu rhywun yn dod mas. A byddwn ni fel, yeah, cool story. Ond oedd hwn yn wahanol. Oedd hwn yn arwydd bod siarad am bobl hoiw yn agored, yn positif a ddim yn hushed tones yn digwydd yn yr ysgol ac yn y gymuned. Nawr, mae'n coming out story i yn un gwbl non-turbulent, a fi'n gwybod bod fi'n berson hynod o lwcus yn hynna o beth. Ond mae'n gwybod bod yn hoiw, lesbiad, bi, queer, yn rhan o eirfa sy'n cael ei ddefnyddio yn agored yng nghefn gwlad Cymru erbyn hyn, a mae lot o ffordd i fynd yn hynny o beth yn anffodus gyda bod yn draws, yn codi'n halion i gyment ar gyfer be mae'n olygu i'r cenedlaethau ddod a sut maen nhw'n gweld eu hunan, a bod pobl yn aros yng nghefn gwlad Cymru a bod yn nhw eu hunain. Un diwrnod, roeddwn ni yn hif y ffrind. Penderfynodd fod gêm newydd ar y gweill, byddwn ni'n sbio ar y cymdogion newydd. Swper y sbiwyr 1-1. Roedd 2 fenyw wedi symud i mewn drws nesaf. Doeddwn ni byth wedi clywed am 2 fenyw yn byw gyda'i gilydd. Roedd yr oedolion wedi siarad amdanyn nhw fel cwpl priod. Cefais fy ngharo gan ddristwch, alas, dirgelwch arall i ddadfasgio. Wnaethon ni bacio offer y sbiwyr, binoculars, masgiau i guddio ein hunain. Camera, gwisgo ni mewn dillad diflas a rhedeg i'r man cuddio perffaith ar ddiwedd y berllan. Tu ôl i walgerig roedd hwnna fwlch. Tynodd fy nghyd sbiwr mared y binoculars cuddion. Roeddwn ni'n siŵr ein bod ni wedi cuddio'n dda. Yn anamlwg, syllais ar y tŷ. Roeddwn ni'n gallu gweld drwy ffenest 2 fenyw. Un yn eistedd ar y soffa, gwallt bêl, crys tŷ a siorts. Dwi'n cofio menyw arall, yn dod i mewn i'r stafell byw mewn tywel, o'r gawod. Yna adrychodd un o'n nhw mas. Panig, aethon ni'n gyflym tu ôl i'r wal, calonau'n pympio. Wedyn, wrth i Mared edrych drwy'r bwlch, wedodd fod y menywod yn dod. Nes, hei blant, beth ydych chi'n neud? Y fenyw oedd wedi bod ar y soffa yn sefyll yn yr ardd, dwylo ar ei chliniau yn edrych yn flin yn gwisgar. Roedd hi'n gweld ni'n gwylio. Roeddwn ni'n horrified. Rhewais a dweud dim byd. Cododd Mared a dechrau gwneud esgus. Cydiais yn binoculars Mared, y tu ôl i'n cefn a rhedais yn ôl gan guddio. Dihangais trwy'r berllan, trwy'r sgubor, trwy'r llwybrau, trwy'r drws cefn, yn ôl i stafell Mared a rosais.
Daeth hi lan 2 funud wedyn, roedd popeth yn iawn, ond nes i byth deimlo'n iawn am edrych. Doeddwn i byth eisiau siarad ar ddwy fenyw, byth. Eto, gwthias y dirgelwch i lawr yn ddyfnach, tu fewn i'm stymog, yn gyfforddus o dan heinau o deimladau, cymysg, yn gydd, mas o'r golwg. Ysgrifennais gerdd unwaith. Hoffwn ei ffeindio to. Sgwennais am fod yn ddeurywiol, ddwyieithog, a fethu perthyn, Saesneg gartre, Cymraeg yn yr ysgol. Gweddi'r arglwydd robotig wedi drymio drwy fy mhen. Ges i'r amseroedd gwyllt hon, yn darganfod fy rhywioldeb yn erbyn cefndir o gapeli. Roedden nhw o'm amgylch i gyd. Perfformiodd y Gymro yno, a'r Sais yn snogio yn y fynwent. Allwn ni byth ddod mas. Allwn ni byth fod yn fi fy hun. Nid yw bod yn hoyw yn barchus. Heteronormalwydd sy'n drechu. Yr uchafpwynt oedd y parti. Boes yn cusanu boes yn cusanu boes. Nes i'r merched ffeindio mas a dweud wrth pawb. Fi nai wedi gwawdio. Y boes yn nawr yn briod. Daeth Cylch Cymdeithas Hoewan a Lesbiaid Cymraegaeth i'r Eisteddfod Genedlaethol yn Aberystwyth yn 1992. Grŵp o Aberystwyth oedd enw oedd yn cyhoeddi cylchlythyr o'r enw Ddraig Binc am protestio yn erbyn cymal 28. Daeth nhw ar presenoldeb yn gadar yn cwyr i'r Eisteddfod. Enillodd Cynnog Gwen a Prosser Rhys pobl cwyr yn yr Eisteddfod spel yn gynt. Does dim aml lefydd sy'n cwyr ac yn yr iaith Gymraeg. Mae hynny dal yn wir, a mae yna deimlad o hunaniaethau cwyr a Chymraeg yn bodoli ar wahân. Ond oedd yna gwrthwynebiad i presenoldeb Cylch o rai'r efengylwyr yr enghraifft a chafodd stondin Cylch ei wandaleithio yn wael un noson. Cachodd rhywun yn ei stondin. Nawr wrth gwrs mae Masar Maes yn bodoli, sy'n cynnal digwyddiadau LHDTC yn yr Eisteddfod, yn dod â presenoldeb a'n cwyr a'n Gymraeg ar draws Gymru yn aml i lefydd gwledig fel Tregaron. Ond beth sydd i gael yma gweddill o'r amser. A llefydd cwyr wedi eu canolbwyntio yn ddinasoedd o threfi, felly mae rhaid teithio i Aberystwyth lle roes dim unrhyw glybiau neu faria hoiw na cwyr, neu i Abertawe lle mae dim ond gwbl. Mae rhai nosweithiau cwyr i gael yn llefydd gwledig, a mae yna mwy o grwpiau nag oedd yna. Ond fel gyda Cylch, mae rhai grwpiau LHDTC o amgylch y brifysgol, ond wedyn, wrth gwrs, mae'r bobl yna'n gadael. Dim ond yng Nghaerdydd, mae yna sawl dewis o lefydd cwyr i fynd i yng Nghymru. A pobl cwyr ifanc yn cael ei denu yna neu Loegr yn un bellach, felly'n gadael yr daroedd gwledig ac yna mae hyd yn oed llai o bresenoldeb cwyr i gael yma. Yna mae mwy o homophobia a thrawsphobia sy'n gwthio pobl cwyr mas o'r ardaloedd gwledig. Mae teuluoedd ffermio dal gallu bod yn draddodiadol iawn. Gyda dysgoliadau bydd eu plant yn enwedig bechgyn yn cymryd drosodd priodi yn heterorywiol a'n cael plant. Mae ffermwyr ei hun hefyd yn dioddef o'r homophobia, ond mae'n lawer o hunanladdiad ymysg ffermwyr i gymaru â swyddi eraill. Nad yw'n hawdd tyfu lan yng Nghymru wledig fel person cwyr, lle roedd dim llawer o bobl LHDTC o'n i'n gallu gweld, a sicr oedd yna homophobia a thrawsphobia sydd dal yn bodoli yma. Mae wastad y cwestiwn a ddylwn ni aros a cheisio gwneud pethau'n well neu symud i rhywle fel Caerdydd. Mae angen mwy i gefnogi pobl LHDTC yng Nghymru gwledig.